Okay, CNO CNDF nih Min Aung Hlaing he NCA min an thu lai timi kha nai tan ah ka chimmi um. Kha kong he pehtlai in NCA hi zeitluk in dah ṭihnun timi politic a thei deuh lomi Chin mipi caah tam deuh in ka vun chim ṭhan lai. Hi NCA hi zeitluk in dah ṭihnun ti cu pakhatnak ah NCA ah tlangcungmi hriamtlai phu pakhat khat nih Min Aung Hlaing sinah NCA ah min an thut bak ah khin Min Aung Hlaing nih credit khi vuk te bak in a kai i ASEAN ram vialte hmai ah seh vawlei ram vawlei pumpi hmai ah Min Aung Hlaing kha credit a ngai kha. Uknak ka hruai khawh ko, cozah ka si ko, tamara ka si ko, ka ram kuk khawh ko hui zoh u. Ka sinah tabaw sa cheu a tuahmi hna ka ngei timi Min Aung Hlaing ca tette a ṭhohṭha pakhat a si pin credit ṭha taktakmi pakhat kan pek a si. Min Aung Hlaing kha che kan pauhter bantuk si pakhatnak ah. Cu lawng si lo pahnihnak ah zeitluk in dah ṭihnun ti ahcun atu ah khin Chinram khi kan pale nih an chim ning in zakhat ah 80 kan control khawh kan ti. Me khi khi zakhat 80 kan control khawh kan timi khi CNAF nih NCA min thu hna selaw Min Aung Hlaing nih direct in Chinram khi zakhat ah 80 a control khawh tinak si. Kha tluk bak khan aa thleng. Cucaah cun CNO CNDF nih atu ah Min Aung Hlaing he NCA min an thut bak khin CNO CNDF nih Falam nih cuzat kan control khawh an timi vialte kha Min Aung Hlaing ta aa cang. A si ahcun kum nga chung i kan dothlennak vialte palok pokpalawng a si tinak si. CNO CNDF nih an minung an mino inn le lo le Falam a rawk dihmi dothlennak vialte inn le lo a rawkmi mithi milo le ralzamnak vialte kum nga chung dothlennak kha pokpalawng ah an chiah i Min Aung Hlaing an ṭhet he khin aa tluk aa lo. Cucu a cangmi thil in pakhatnak ah chim ka duhmi si. Cun cu dih hnu ah zeidah um kho rih ti cun NCA an thut bak khin zeidah um ti cun pakhatnak ah Min Aung Hlaing a sualnak ngaihthiam si. Min Aung Hlaing nih CNO CNDF zong kha a ngaihthiam i kan sualnak kan i ngaithiam tiin lungtlinnak tuah a si caah pakhatnak bik i an tuah dingmi cu sual i ngaihthiam si kha vun tuak u. CNO CNDF nih mithat lainawng Min Aung Hlaing le a pawngpha kha nan sualnak kan in ngaihthiam ko hna an timi khi si. Cucu thongkhat zakua ruk thum ah an NCA an thawk an an tuahmi an chimmi si. 80 ah an tuah, kuaruk ah an tuah, thonghnih kum 33 ah an tuah. Cucu vialte NCA cu Min Aung Hlaing nih ana ting ruang a rawk dih cangmi kha CNO CNDF le phu dang pawl le Min Aung Hlaing nih atu an vun nunh ṭhan. Cu tikah khanak fak deuh in zeidah kan sungh rih timi um rih. Atu cu CNO CNDF nih Falam an control mi vialte kha Min Aung Hlaing nih direct in a vun i lak dih lai i kum nga chung dothlennak vialte kha a sung dih. Cu lawng si loin Min Aung Hlaing nih NCA ah min an thut ruangah vawleipi hmai le ASEAN hmai ah credit a vun ngah. Cu dih hnu ah mi NCA i minthut tik i option tampi lakah option thim an i palh rih a si ahcun Chinmi nih kan pale nih an i palhmi pinlungsa cheuh nakin a fak deuh cang lai i cucu CNO CNDF le a pawngpha nih zeitik hmanh ah kese ṭhan khawh ti lo dingmi lak ṭhan khawh ti lo dingmi sungh zatlaknak a si cang lai. Cucu zei ruang dah kan chim khawh ti cun Min Aung Hlaing le a pawngpha ralhrang pawl hi kanmah nak experience ngei deuhmi an si. Pinlungsa cheu ah Chinmi kan tla cang. Atu NCA a thi cangmi kan nunh ṭhan i mah chung option team kan i pal rih cun zeitik hmanh ah ruahchannak um ti lo. Cu tluk tiang in ṭih a nungmi si. Asi cun cucu zei dah si ti cun Pakhatnak bik ah an sualnak an i ngaithiam lai kha kan sualnak kan i ngaithiam lai kan kalṭi lai timi kha a um lai. Cu dih hnu ah zeidah kal lai ti cun na hriamnam na chiah dih lai i dothlennak tuah lo na kal lai timi mu let na chiah in ngingchian pek ma a si lo ahcun democracy line sin in nangmah te khan te khan ralkap phu kha um ve ko law democracy in dah kan kalṭi lai timi kha a um lai. Hi tikah hin a biapi tukmi cu option tampi um lai tikah kha chungah thimmi nih palh ahcun maw ṭihnung tuk. Zeiruangah ti cun pin lungsa cheuh tawng cingi la khan kan zoh tikah kan pale zong kha mifim an si nain an la ṭhan kho ti lo. Cucaah cun CNO CNDF i an leadership pawl kha leadership an hruai ning an yin chin kan zoh tikah annih an leadership khi zei dah si ti cun Hakha Tlantlang cuanh in a kalmi an si. Kha nan vun fiang thiam ma nek si lo maw? I Chin mi CNAF i kan leadership pawl an khuacuanh ning khi Kawlram pi huap le tlangcung hriamtlai phu vawleicung level in an cuanh lio ah CNO CNDF cu zeidah an cuan ti cun Hakha Thlantlang ah zeidah um zeitin dah an si timi chawhkhanh phun tlerhkhonh phun an kan tei lai an kan lan lai hei ti phun i a vei entainak phun in a kalmi an si caah an khuacuanh ning kan hmuh khawh tawk ahcun hi NCA chung zong an option tampi lakah hin an i palh khawh ti kha keimah tungtatchet a si. I amah belte hi ti ti ka ti tikah nek le thlanglap si lo in mu an i palh lo kha kan duh piak mi si va palh sual hna seh law zeitik hmanh ah CNO CNDF a ṭanhmi miphun paoh nih hihi palhnak sungzatlaknak hi pinlungsa cheuhnak a fak cang deuhmi a si lai caah nan nan ke se kho ti lo nan chuah ṭhan kho ti lo ti kha pakhatnak chim khawh ka chim khawh mi si. Zei ruangah ti cun Min Aung Hlaing le a pawngpa hi kanmah hna an zer deuh. Cun CNO CNDF pawl an leadership hruai ning pawl zoh tikah khin Kawlram pi in cuan lo. Hakha Thantlang dohnak teinak phun tlerhkhawhnak phun entainak phun deuh lawng te an kal tikah khin lawlaw se a sinpitnak phiatlan phun in Hakha Thantlang vun tlerhkhawh khawhnak vun tei khawhnak men in option an i thim cu a dih ruahchan um ti lo. Kha ma kha ka tung tatchet a si. Amah belte nu hihi NCA hi va ṭha sual seh law chim khawh si lo. Kha bantuk a ṭhat sual sin Laikhal hi a tung tatchet aa palh rak ka ti deuh. Sihmanhsehlaw tu lio Chin kal ning in Laikhal hi ka tung tatchet hi na hmuh ning rak ṭial ve. Cucaah cun atu lio ah hin Min Aung Hlaing he NCA ah min kan thut bak in Min Aung Hlaing credit vuk vawleipi hmai ah ASEAN hmai ah a kai caah kan tuah bak lo ding si. A pahnihnak ah macucu kan tuah bak khan kum nga chung kan dothlennak vialte kha pokpalawng a si i Min Aung Hlaing ta aa cang dih. Cu dih hnu note sin option kan i palh ahcun zeitik hmanh ah kan miphun nih Kawl ralhrang kut in kan chuak kho ti lai lo. Macucu pathum cu na tlaih khawh ahcun tulio nangai yi a biapi mi tawhchet a si. Hi na hmuh ning comment tuah khawh si. Hiti ti kan ti tikah CNO CNDF hruaitu pawl kha nihsawh nek si lo, kan tluk hna lo, an fim an thiam an i zatnak sihmanhsehlaw an politic an leadership pawl kha zoh tikah khan tampi tulio thil sining he ka cuanh mi kha si. Amah belte Nohsung donghnak bik si ahcun Chinmi tah cabuai cung a dih lai lo ma NCA cu kan ṭhu lai lo ma NCA kan ṭhu ve te ko lai timi kha a um. Mi tampi comment ah an hnulei kan dawi ve ko hna lai Chinmi dothlennak NCA cu kan ṭhu ve ko lai cu ta timi kha um. Cucaah cun zeipaoh te an vun kun ciah ti timi a kuat ṭih kha si hau. Min Aung Hlaing nih zeidah aa hmaithlak, zei bantuk pressure a ngeih lio dah, au khi dah sawm a duh, zeidah aa tinh, zeidah idea ti kha tlaih khawh lengmang hau. Cucaah cun tlangcungmi tampi chem ton in khakha mifim tampi le kan pale politician tampi nih an cuanh i a za a cang an ti cun mipi sin vote laknak in tuah dingmi thil a si. Zeiruang NCA cu Nationwide Case Fire Agreement si ca Kawlram chung tettan kum 70 vui lawng tuahmi si. Tutan i NCA hi a fail mi paohpaoh cu Pinlungsa cheuhnak a dih cang. Di tattat no nong setet makah mu. Kan ke se khawh ti lo dingmi, kan chuah ṭhan khawh ti lo dingmi si. Cun kum nga chung dothlennak i mino tampi inn le lo le refugee in kan kalmi le kan thih kan lohmi vialte kha Min Aung Hlaing ta a si le pokpalawng a si dih lai. Cucaah cun Aiwun Kunca tlangcungmi vialte hom hi cu a za cang i bungbeng kan tuah cun NCA kha a hlawknak ah kan hman khawh ṭhiamṭhiam. Cucaah cun zeipaoh te kha a timing kha a biapi tuk. Ati kha politic a thei lomi Chin mipi tam deuh ca vun chim ka duhmi si. Ṭih zong a nung tuk nain an vun kun cia a si cun che paoh tluk si. I atu i kan dothlennak hi cabuai cung ṭhiamṭhiam cu a dih lai. Zei ruangah ti cun kan tei hna zong kha kan tei hi na sung hi timi kha an sunghnak kha min ṭha tein thu ti yan pu sa cheu bantukin misung na si kan tei timi kha tei tik zongah cabuai cungin a dih sungh zongah cabuai cungin a dih sihmanhsehlaw atu bantuk ciakala caan karlak i NCA pawl hi cu ralrin tuk dingmi hlehkuat tam tukmi pringyang ki ngian ni ngian ne te a khatmi tinhmi ngiatthlaimi ruahchanmi te um caah khan fimkhur ngaingai a haumi thil a si. CNO CNDF pawl an leadership pawl an khel ning an ngiatthlaihmi kan zoh tikah khan kei cu seihpu le mu an i palh kho. Zei ruangah wah te hna khi an ṭhut lo a ruang tam tuk cu option chungah khan thim awk tampi chung khan kan duh lomi aa kaih lomi GC caah kan rawhralhnak ding thil tampi um. Mah khate kha a biapimi cu si. Va ṭhut ṭhut lo nakin a chung option ah khan kan i foih ahcun a dih. Mah te kha a hlei sharing tuah ka vun duh ṭhan i kha mah video hi a biapi bak ah ka ruah a ṭha tein ruah cun sharing rak tuah ve law mi tampi nih hmu hna seh law Chinmi tampi nih kan politic hi tam deuh in kan i fian khawh nakhnga ding caah CNO CNDF doh si lo CC CNF ṭanh si lo zei khi dah a biapi i zeidah a cang kho timi tu kha ka hmaithlak mi si. Thank you for watching.